2. Iọkwe, iọkwe koṃ wōj. O, Major Joy, go in, go in. Iọkwe. Kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan. Ak kar ke bwe jen bar juon alen kobatok jān jokwe repaak kab jokwe rettoḷọk. Jet raṇe raar tok ilōñtok, mejatoto tok. Im jet raṇe raar tok ilo lọjilñitok im jejeḷā ke eṃōj an Anij lukkuun kaalikkar ñan kōj wōj ke juon iien eo eḷap. Bwe ñe ear jab, jen kar pād ijo jokwe me jej tok jāni. Iien in wōn aer kobatok, ekwe āinwōt ami kar roñjake ruo men jilu allōñ ko rej leḷọk, mootḷọk. Ke kōj jej itōn jiṃor kobatok ippān Irooj Ḷapḷap Michael Ḷōmakiñi Kabua bwe en juon an iiō. Im koba 79 iiō. Eṃōj 80 an iiō in mour. Kabbokbok 80 iiō in mour. Im jej jeraaṃṃan bwe emaroñ kūrtok kōj wōj bwe jen jiṃor koba ilo juon wōt kōḷmānḷọkjeṇ ñan kaṃṃoolol Anij kōn tōre in mour in an. Im iban bar kwaḷọk wōt elōñ naan bwe keion naan ko im naan ko me rokon im rekkar, ekwe rej itok ilo minit kaṇe rej pojak in pedotok. Ak jej kaṃṃoolol bwe epād juon iaan tikōn ro reḷap ilo eklejia eḷap adeañ juon ilo jukjuk in pād in, Tikōn Koni Livai, eo me ej bōk eddo ko an President Ḷojen Ṃōtauto ilo JRT, United Church of Christ eo ilo Kuwajleen in. Im eo enaaj itōn wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in ad wōj bwe en juon iien eo enaaj eṃṃan jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Ṃōñā im dān, eḷaptata kaṃṃoolol kōn iiō in ḷotak in me jej kobatok kake. Elōñ program ko im kajjitōk bwe en leḷọk aolepen koba in adeañ ñan eo me ej letok iien im bōbōra iien. Ekwe, bōjrak kiiō im kautiej im kōrọọl iien in ñan Tikōn Koni Livai bwe en wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk im kōjeraaṃṃan koba in adeañ kōn 80 iiō in mour im jeraaṃṃan. Koni, Tikōn Livai. Ṃool Tikōn Julius, eo ej kōpeḷḷọk iien in ilo koba in ad ilo jọteen rainin ej ṃaak 80 iiō in mour an Irooj ḷaḷḷap in jemed ak Irooj ḷaḷḷap in ad ilo jukjuk in pād in an aelōñ in Kuwajleen. Jouj im wōnṃaanḷọk im jar. Let's pray. Im Irooj im kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen ilo iien in. Juon iien eo me ej aṃ karōk ñan am wōj kobatok ilo iien in ñan am itōn kaṃṃool kab kakūrṃool rainin an Irooj ḷaḷḷap in am Michael Meñiñi Kabua. Im eṃōj aer kaalikkar ke ej 60 iiō. Juon nōṃba eo me ekanooj, kōmij kōḷmānḷọkjeṇ kake ekanooj ḷap. Kwe make kwōj kwaḷọk ilo Baibōḷ ilo naan ko aṃ rekwōjarjar ke iiō in mour an armej ej 70. Ak ñe enaaj eṃṃan, ekwe enaaj lōñḷọk. Ekwe eñin, kōm maroñ kakūrṃool im kaṃṃoolol kake. Kōnke kōm maroñ kobatok ilo rainin juon raan eḷap ilo am kar jab kobatok ilo iien in ñan am kakūrṃool iien in an irooj ḷaḷḷap in am ilo jukjukun pād in. Iien in ekobatok irooj eḷap ro jet am ilo raelek in me raar bar kobatok ilo iien in ñan am itōn bar koba ippān doon ñan juon iien eḷap. Ejjab irooj ḷapḷap rein am, bar irooj rein kab family kein aer, ej bar kobatok leadership ak kien eo an aelōñ in ak aelōñ kein am ilo Ṃajeḷ in. Āinwōt speaker in, senator in, minister in, ro me raar maroñ itok ñan am bar koba ippān doon. Barāinwōt rein me rej itok jān ambassador rein me jiṃor, me raar bar kobatok ilo iien in ilo itok in aer jiṃor. Ak am jiṃor. Im rein otemjej, rūtiej rein, kab aolepen aḷap rein, kab rein doon irooj in ḷapḷap in, me koṃ ar itok ilo iien in ñan am itōn kwaḷọk bar juon alen am kaṃṃoolol eok kōn iien eo eḷap, āinwōt kab am kōnono kake ke eṃōj an waḷọk im kōmeḷeḷe kake ilo jota in rainin. Im kōmij reiwōj kōn aolepen men kein ñan am bar juon alen kwaḷọk kajjitōk jeraaṃṃan am bwe en lutōkleplep ilo iien in, eḷaptata kōjeraaṃṃan irooj ḷaḷḷap in am me ej jet rainin an ke ej ṃaake 80 iiō in mour. Im eḷap am kaṃṃoolol eok kake bwe meñe ta, ak kōmij lo ke kwōj maroñ kakajoor wōt e im leḷọk ñan e mour eṃṃan im aolepen kōttōpar ko an ilo wāween mour. Im kobatok in am jiṃor an Jemālōñ im naan ro ej kake ñan am kōjeraaṃṃan iien in. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor kōm ar kobatok. Wāween ko renaaj bōk jikier, āinwōt program ko ilo iien in me eṃōj am naaj juon iien eo me kōm naaj leṃōṇōṇō ippān doon. Āinwōt juon iien eo me eṃōj am karōk ñan am kobatok ñan am kaṃṃoolol eḷaptata ṃōṇōṇō ippān doon kōn rainin an irooj ḷaḷḷap in am ilo jukjukun pād in. Reiwōj kōn men otemjej bar juon alen jeraaṃṃan an iien in en bwe ñan kōm jiṃor. Ṃōñā im dān kein raar kōpooji, kwōn bar jouj im bar kōjeraaṃṃan e. Eḷaptata bar juon alen Irooj, reiwōj kōn iien in, eḷaptata kōn irooj ḷaḷḷap in am me ej jet rainin an me ej 80 iiō. Ñan aṃ jouj im pād wōt ippān, kōjeraaṃṃan e, kakajoor e. Eḷaptata jipañ ilo aolepen kōttōpar kein an me kōmij reitok im lali ilo eṃṃan kein me lolorjake im kōpooji ñan juon tōre im eṃōj an karōk e. Bar juon alen Irooj, ejjeḷọk maroñ ilo kōm, ak kōmij reiwōj ñan karōk eo aṃ kab kōjeraaṃṃan aṃ ilo am naaj kōjeraaṃṃan iien in, eḷaptata kōjeraaṃṃan in me ej jet rainin. Āinwōt am jeḷā ke juon iien eaorōk, ej raan in ḷotak eñin im ej am kakūrṃool ilo jota in rainin. Bar juon alen reiwōj kōn iien in ilo kōjeraaṃṃan aṃ ilo men otemjej, eḷaptata in me ej jet rainin. Aolep men kein Irooj, im reiwōj im kajjitōk kake, eḷaptata ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist wōt. Koṃṃool wōt. Amen. Okay, kaṃṃoolol tikōn in jemedwōj ilo an kar bōktok naan in kōjeraaṃṃan kab kōpeḷḷọk ko ilo koba in adwōj. Āinwōt aō kar ba ke ej itok, jej kiiō itōn roñjake naan ko me ejjab aolep iien jej roñjaki. Im eḷap ad jeraaṃṃan bwe irooj ḷaḷḷap in adwōj juon ilo Rālik, ak āinwōt juon ri-Ṃajeḷ, emaroñ kajoor im maroñ kokoba kōjeañ ilo 80 iiō in mour. Āinwōt aō ṃōj kar receive meḷeḷe ko ak tōpari meḷeḷe ko ilo iien ko rej mootḷọk. Kiiō iban bar ba jet naan, ak itōn kōrọọl iien in bwe en bōktok naan in karuwainene im aolepen naan ko me rekkar im koṇ im keiō naan. Im ṃokta jān aō kōtḷọk iien in ñan birthday boy, Irooj ḷaḷḷap Michael Ḷamañiñi Kabua. Okay, jouj im kobatok ippa ilo adeañ leḷọk jilu men ko. Ei, yep. Speaker Brian Jeneba, bar juon. Ei, yep. Happy birthday, Irooj ḷaḷḷap Michael Ḷamañiñi Kabua. Iien eo ej aṃ in. Iọkwe aolep. Bar iọkwe aolep. Kaṃṃoolol eo ej letok mour, im ej mour ṃaantata, ṃoktata. Im koṃij kadik eṃṃool kōn jijettok in ami wōj ilo jọteen in. Irooj ḷaḷḷap Christopher Jorebel Loeak, kab erro Annono, Manima Annono, Liom. Im aolep irooj ro an Rālik im Ratak, koba lerooj ro jined. Peḷaakin ijin ilo jọteen in, koṃ eṃṃool kōn ami kar kobatok. Former Governor Reed Oliver and Mrs. Oliver and the family, koṃṃool tata, Malau Kalaima. Barāinwōt rikaki eo ear itok, ilo etan rikaki ro, Deacon Connie Levi, ṃool tata. Speaker Wase, im minister ro, senator ro, ij koba koṃwōj ilo juon kaṃṃoolol. Barāinwōt rein ṃōttad. Soma Hiroshi, ambassador eo an Japan. Ambassador Isa C. Zhang, Taiwan. Ambassador Stone, USA. Barāinwōt elōñ juon representative jān Australia, Rein Elizabeth. President eo an MIMA im aolep minister, aolep ro im barāinwōt ilo kajjojo local government ko. Mayor ro aolep. Ri-jerbal ro an kien im local assistant ro, barāinwōt aḷap ro, koṃij kar eṃṃool. Business sector ro, ekoba company ko ruo im rej jipañ ioon iba in, All im barāinwōt RGHDV. Thank you very much. Koṃṃool tata. Aolep ro raar itok jān outer island, koba aḷap ro, koṃij kar eṃṃool. Im juon special kaṃṃoolol ñan, special thanks to my friend from Big Island, Honolulu, Hawaii, Randy Busuzik, and also his son Michael. Koṃṃool tata. Barāinwōt juon special kaṃṃoolol. Special thanks to Colonel Morgan and Mrs. Morgan. Im delegation eo ear kōpooj iien in āinwōt jeṃḷeḷe ke barāinwōt ikōṇaan koba itok Mayor Joe, Mrs. Joe, and Sergeant Miller and Mrs. Miller. Im raar barāinwōt kōpooj kōj ilo jọteen in, Irobo, Julius, im Regional Special Committee. Thank you. Koṃṃool tata. Barāinwōt naan leḷọk kaṃṃoolol ñan Bank of Guam, barāinwōt ñan Bank of Marshall Islands. Ilo jọteen in koṃij kar eṃṃool kōn jijettok in ami wōj. Im iban bar jabdewōt bwe koṃwōj meḷeḷe. Im kaṃṃoolol bwe jej maroñ tōpar iien in ilo 80 iiō. Ijaje wōn iaami ijeṇe, ekab ña jen lo ke iiō kein rej itok ak eḷap aō ṃōṇōṇō jọteen in. Im koṃij kar eṃṃool. Elōñ jet ikkure renaaj peḷḷọk ñan adwōj alwōji, ak bōlen ṃokta jeañ naaj kapijje im barāinwōt ṃōṇōṇō ippān doon. Im Enaaj jebwa eo epojak im barāinwōt ikkure ko jet. Ak ṃōñā ṃokta. Im ñe koṃ jab mat, rọọl im kōmatmatḷọk iṃōmi eō. Koṃ kak, Anij eṃṃool. Okay, ñe jej maroñ bar leḷọk juon katten jilu men ko in keiō naan ko jān birthday boy, Irooj eḷapḷap Michael Lemon Ikapa. Hey, yep. Okay, kar ñan meḷeḷe ke kiiō, okay, jej itōn ṃokta alwōje jebwa eo. Im ālikin ad alwōj jebwa eo, jej ṃōṇōṇō im ruj wōt ak kiiō jej itok im kanne kobban lọjedeñ. Im wanlaḷḷọk wōt ilo program eo. Kōn men in, kōjeañ letok ñan ruo band eo āinwōt ami en kar roñjake, Ṃaḷoeḷap Mike Band kab team eo juon jān Mājro, joḷọk bōd, Clean Up Crew ke, ñe ejiṃwe ad ba, me Irooj eḷap ear kwaḷọk kajjier ilo aer ṃōḷooktok kōjeañ ilo ameañ kaṃakūt jidik im ilo an jebwa eo epojak in bōk jikin. 3 minit. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Ṃaḷoeḷap Mike Band im Clean Up Crew. Ḷadik ro, jouj im kobatok. Booth committee eo leḷḷap ro kab ijeṃaan pojak kadede, bwijin jebwa. Iọkwe everyone. My name is Irobo Obokdang, and I'm proud to be part of this unique event tonight. As all of us know, and many of us know why we are here tonight. But my simple participation tonight, or my part tonight, is to narrate the one and only Jebwa dance. The Jebwa dance is one of the most unique dances here in the Marshall Islands that is very restricted. Tonight, we are very, very honored that one of the restrictions for the Jebwa dance, it has to be approved by the Irooj Ḷapḷap. And tonight we're so fortunate that Irooj Ḷapḷap Michael Lemon Ikapua has given the approval for us to witness the Jebwa dance tonight. The dance can only be performed for and with the permission of the Irooj Ḷapḷap and the presence of the Irooj. Irooj Ḷapḷap Lemon Ikapua, who is of course with us tonight, is accompanying the Jebwa dance tonight. May I ask all of us to give a round of applause other than to the birthday boy, it's also the Irooj Ḷapḷap who has given the approval. Let's give him a round of applause. In 500 years, the Jebwa dance has only performed nine times outside the Republic of the Marshall Islands. It includes the performance back in 1980 in Osaka, Japan. It also performed in Townsville, Australia in 1988. The Jebwa was invited to perform at the 15th annual Pacific Islander Festival in Los Angeles, United States, back in May of 2004. On their return to the Marshall Islands from the Pacific Island Festival of Art, or in California, the Jebwa was performed in Honolulu, Hawaii. The Jebwa dance was last performed at the 9th Pacific Festival of Art in Koror, Republic of Palau. That was back in 2004. Additionally, the dance was performed in Beijing, China, and most recently in Guam, USA, for the FestPac of 2016. Of course, the last performance was done in Majuro, during the Pacific Island or the Micronesian Games this last year. The legend of Jebwa. It is said that on Ujae Atoll, about 100 miles west of Kwajalein, in Kabin Meto, or bottom of the sea, a man named Lorenois slept for many days with no food or water. He dreamed about the invisible people called Noniep, dancing with sticks. In his dream, Lorenois saw a man from underground named Rikijit. The Rikijit was very handsome and excellent dancer. When the Rikijit danced with the Noniep, all the women were mesmerized by the Rikijit, the handsome dancer. The Noniep became jealous and killed the Rikijit. Afterwards, the performers of Jebwa dance was limited by Irooj Laplap, or the Irooj Laplap. It became reserved to ceremonial war preparation or other special occasion, just as what we're about or what are we celebrating tonight. The dance is only performed by selected families from Ujae and passed from one generation to the next. Traditionally, only women played the aje, or the drum, since drumming was used to send the men off to war. The meaning of the dance. The dance is approximately 30 minutes in length. It is in many stories woven into one that shows the many particular aspects of the traditional Marshallese lifestyle, just as launching a canoe. It explained the type of fishing, the completion of a house. It is also explained who, what we are, as well as ceremonies before and after the war. Ladies and gentlemen, our special guest tonight, for those who will be the few who will be the first time to witness the dance, the Republic of the Marshall Islands, people of Rālik Ch'in, especially Ebeye community, we have granted once again the permission from Irooj Laplap Michael Lemagwingi Kabua to have the Jebwa dancer perform to us tonight. Ladies and gentlemen, let's welcome the Jebwa dancers. For those who are interested to have more information on the Jebwa dance, there is a copyright YouTube footage online. You can look at it on the detailed information, and I'm sure a lot of those already been seeing it. Once again, thank you. Let's welcome again the Jebwa dancers. Erjañjañ jabbuio e ruj ṃōṃaan in tōkrālik ṇe. Epeḷḷọk aelōñ in. Eruj erwaj. Eruj erwaj. Eruj erwaj. Eruj erwaj. Erwaj Lieutenant Inooj. Juri ḷein. Juri ḷein. Juri ḷe kijekajar. Juri ḷe kijekajar. Jine, jine kwaar āt aṃ tok. Jine, jine kwaar āt aṃ tok. Ruprup kaṇe maroñ ewilik, ewilik, ewilik. Ānen ewilik eo dein. Ejjaroñ juon etto. Ejjaroñ juon etto. Etto mañin eñḷọk. Barrikillo. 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 Im to mañin in eañḷorin wa. Ere. South Korea. Etale, tie, leiep, pitide wōnin, lepello tiep. Etale, tie, leiep, pitide wōnin, lepello tiep. Kein peotak. Eti ippān ko kein an lañ er kijoon ikōjañ men eo ippān ko toon ippān ko. Wōp, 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 wōp. Wōp, ippān, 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 letak, ippān, letak, letak, letak. Eti ippān ko kein an lañ er kijoon ikōjañ men eo ippān ko toon ippān ko. Wōp, ijak, jibukōtak. Ippān, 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 letak, ippān, letak, letak, letak. Ekkein jenab. Roba, roba, ettoon eo. Eti jetam. Ṃōn im ioon bar raan kōn raan jibtak jān ab jọọj jọọj ṃōk nen petak ṃōṃaan. Item te kaore eo bukwe ilọk petak tōn. Ṃōn im ioon bar raan kōn raan jibtak jān ab jọọj jọọj ṃōk nen petak ṃōṃaan. Item te kaore eo bukwe ilọk petak tōn. Ippān wōt jeḷā in tak ettoon ijo patrol in bar ba ej wi. Eti jetam. Ṃōn im ioon bar raan kōn raan jibtak jān ab jọọj jọọj ṃōk nen petak ṃōṃaan. Item te kaore eo bukwe ilọk petak tōn. Ippān wōt jeḷā in tak ettoon ijo patrol in bar ba ej. Ṃōn im ioon bar raan kōn raan jibtak jān ab jọọj jọọj ṃōk nen petak ṃōṃaan. Item te kaore eo bukwe ilọk petak tōn. Ippān wōt jeḷā in tak ettoon ijo patrol in bar ba ej wi. Kajibij bwe jān. Raan kiiō jo meḷan iṃōn jo ikōjmān iṃōn jo ke ṃwiin lañ iōñ. Bain baot bain in rio bain rio lañ ake ke iōñ itar eo jibij jeḷā in tak. Raan kiiō jo meḷan iṃōn jo ikōjmān iṃōn jo ke ṃwiin lañ iōñ. Bain baot bain in rio bain rio lañ ake ke iōñ itar eo jibij jeḷā in tak. Raan kiiō jo meḷan iṃōn jo ikōjmān iṃōn jo ke ṃwiin lañ iōñ. Bain baot bain in rio bain rio lañ ake ke iōñ itar eo jibij jeḷā in tak. Ekwōbal bao. Ekwōbal bao. Jabbo wa e. Jor bao. Bao. Jabbo wa o wa. Jor bao. Ipepeḷap. Ipepeḷap. Lañ isar. Tak ilej bake, aban eṃṃarke. Ijin iore inle, ikore inle, ekwōbal bao, jabbo wa e, epitaka bao, jabbo wa o wa. Kōjjo ujlep, ipepeḷap, ipepeḷap, lañ isar. Tak ilej bake, aban eṃṃarke. Ijin iore inle, ikore inle. Jabbo wa, jabbo wa. Jabbo wa, jabbo wa. Ekabwij ijin eo. Wañini. Jabbo ke ikijil. Ikijil in. Ikijil inle. Kōn to kōn. Kōn sare. Kōn mare. Ḷọk e dunen epiin. Eḷọk e ippiḷe. Ḷọk e dunen epiin. Eḷọk e ippiḷe kōttam rej eto pilen tōpḷap in epen Kijiri eo eto. Mario Pelio. Jebōl Erwiak. Jebōl Dānmare. Kab kijkij eo tōṃlañlañ in ukeḷọk jab ke kijjien lañ in utak jān rael kab tō arro likio. Ea in ṃōṃaan. Bwij kaṃōñeḷọk, bwij kaṃōñe tōktōk eo, eḷọk tōk eo, ertōk tōk kwaṃ. O, piti doon in eni jojo lep. Ekōtak in ippān ni eo eko, ri-lōñ jān Kipḷọk. Rajra, si, abke. Doon eo, doon eo eo. Ḷọk iu til. Ḷọk iu to e koṃ ulaan tuwān apel ea itak ni eo. Ej tōmād eo tak jeḷā itak ej tak jeḷā eo riep. Ej jibran jibtak ne ej eo jiak jab ej eo jeḷā ne ej jeḷā riep. Etan ea itak ḷọk iu til e ḷọk e ḷọk iu to e koṃ ulaan tuwān apel ea itak ni eo. Ej tōmād eo tak jeḷā itak ej tak jeḷā eo riep. Ej jibran jibtak ne ej eo jiak jab ej eo jeḷā ne ej jeḷā riep. Etan ea itak ḷọk iu til e ḷọk e ḷọk iu to. Wi, til tak e metal en. Irooj we. Juon wōt eañ jilliñiep. Koṃwin kosibwe. Luri kōbwe. Jakar mujieo im eto. Jujuri. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Iokwa, iokwa, iokwa. Iokwa, iokwa, iokwa. Jabdewōt ṇe rej bar titire kōttāik. Jurūp. Kōjeañ bar letok bwijin kabbokbok ñan jebwa eo ear bōk jikin ilo adwōj kaṃṃoolol Anij kōn 80 iiō in mour an Irooj Ḷapḷap Michael Ḷōmākein Kabua. Ekwe āinwōt aō kar ba, ṃōj āinwōt kar jebwa eo, ekwe kōjeañ itōn kiiō epojak tebōḷ e, ekkar ñan lōḷḷap ro. Epojak tebōḷ e ije ṃōk kiiō. Bar kakeememej kōjeañ, tebōḷ e ije ujo an ri-lotok ro adeañ, irooj ro kab, ekwe ri-tōl rein kab ri-jeradeañ ṃōttañ kab aḷap ro raar itok. Kōjwōj aolep, kōjeañ naaj jijet im rej jerbal tok kōjeañ jān jeṇeṇe. Elōñ ke kajjitōk kijjien men in, elōñ ke ejjab meḷeḷe? Remeḷeḷe. Ekwe, jino line ṇe, Abka, lale tok, tōl tok jerkaṇe, kwaḷọk tok ia rej itok ie tok im diwōjtok ie tok. Bar kabbokbok juon alen koba in iien in. Ilo adeañ ṃōñā kiiō, letok ñan ro iaan band ko rebuñbuñ tata. Ekwe, Glen Crew kab Ṃōn Ḷōṃaik Band jān ṃōn Kubōk, Kuḷabween, rej ba epeḷḷọk boñ in. Kabbokbok, happy birthday bar juon alen. Ekwe, team ṇe kōjeañ itōn alwōje, būbū ro an Irooj Mike jān Mājro. Iọkwe aolep. Bwe ṇa itok ijo iba, ikōṇaan wōt ṇa etan ajri rein jibwin Irooj Ḷapḷap Ḷōmākein Kabua, joḷọk bōd ejjab ṃaat ri-kōnono. Itok wōt in kwaḷọk ainikier ke koṃṃool kōn invitation eo. Im renaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk jidik program ñan kwe. Bwe kọkku wōnṃaanḷọk wōt im jinoe. Happy birthday im jeraaṃṃan jema. Jān kōmeañ aolep. Kabbokbok. One, two, three, go. Ekwe kiiō, team ṇe etan Ikkure, team ṇe jān Bukenḷabōd. Raar jeraktok ilo wa eo an Irooj Ḷapḷap Christopher Jodebon Loeak. Ijo wōt ke etan team ṇe in, Team Liom. Jān Bukenḷabōd. Ñe koṃjeañ maroñ jino ajadiktok ñan stage e. Kōjeañ leḷọk juon kabbokbok in karuwainene Team Liom. Iọkwe ñan koṃwōj aolep. One, two. Koṃṃool. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im bōktok jidik naan ikijjien ḷadik rein raar pojak tok in jipañ kaṃōṇōṇōik rainin, aorōk ñan kōjwōj aolep, eḷaptata Irooj ḷapḷap in. Ikōṇaan bar kobaḷọk ilo naan in jar ko an rikaki, tikōn eo, im leḷọk adwōj nōbar, kautiej im kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ kōn mour im aenōṃṃan im kōn ṃanit kein ad jejenoḷọk kaki. Eñin ej juon iaer ej alikkar ilo ad koba ippān doon im jar im kaṃṃoolol kōn mour kein an rein rej itōnbōro ippād. Ikōṇaan kile im kautiej irooj ro ad, aḷap ro, rikaki ro jemed im jined jān eklejia ko kajjojo, rikien ro ṃōttad jān kien eo eoḷap im local government ko kajjojo, rein ṃōttad jān likin, kile im kautiej koṃwōj aolep. Ñan ro rej jañin kar jeḷā kajjieō, eta in Limilañ, nejin Jorebon im Annono. Ewōr ruo jeiū ḷadik rerūttoḷọk jān ña, Jeke im Reikan, im ña eo kein kajilu im diktata. Baba in ijin, eñuo juon lōñ ippān Irooj ḷapḷap eṇ ej jijet jān lōñ. Ak mama ear jab maroñ kobatok kōn utaṃwe. Ak koṃ jeḷā ke ear bar kōpooj kōm im kajikuuḷ kōm eḷaptata ṃokta jān am kar itok. Ebar pād ippem rūtto ro jet jinem im jemem, Baba Ḷōbōn im Mama Lidik. Barāinwōt baaṃle jidikdik in aō, ḷadik eo ippa, Benedict Yamamura, im ajri ro ruo nejimro, im kōrā eo jinemro ej jipañ koṃro. Ikōṇaan kaṃṃoolol jibwin im jiṃṃaan ḷadik rein kōn aer kar kile eō bwe in kwaḷọk jidik kadkadier ñan koṃwōj aolep ilo jọteen in. Ewōr 11 uwaer kōm ar maroñ bōktok er ñan iien in, jilu uwaan Pāne im ralitōk Ri-Kure. Ḷadik ro ilo jikin kōjañjañe rej Biko Joel, jibwin Ketru Juta, im late Mayor im Senator Tamaki Juta. Ralej Loeak, eñe ilo Okene, ej jibwin late Irooj ḷapḷap Anjua im Lijeḷā Kōrraat. Jurenae Rijke, lead singer eo aer, ej jibwin late Irooj Bōtḷañ Loeak im Nora Loeak. Ḷadik raṇe rej itōn Ikkure, Elvi Uruj im Jetñōl Uruj, rej jibwin rūtto ro bar jinem im jemem, late Lee Uruj im late Mama Jojeañ Jetñōl Uruj. Dustin Loeak im Anjua Tabobo Loeak, jibwin bar late Irooj ḷapḷap Anjua im Lijeḷā eo jinem. Madison Juju Jawej, bar jibwin late Irooj Bōtḷañ im Mama Nora. Tulio Ṃōtallañ, jibumro Antonia im late Gordon North. Im āliktata, Joel Loeak im Jetñōl Loeak, rej jibwin Jorebon im Annono. Eñin ej ḷadik in ānepiñ aelōñ ḷapḷap ro. Im Ikkure kein rej itōn kwaḷọk kiiō, rej itok jān jiṃṃaer, Irooj ḷapḷap Jiṃṃa Jorebon, ñan Irooj ḷapḷap im Jiṃṃa Michael Ḷōmañiñi Kabua, ñan kautiej im kaṃōṇōṇōik Irooj ḷapḷap in, im koṃwōj aolep koṃ ar itok ñan iien keemem in an. Āinwōt ke eṃōj an tōpar 18 iiō, im emaroñ kiiō vote ilo iien ekkāālel ko. Ri-bōktok Ikkure kein ej jiṃṃaan Jorebon, Elio Yamamura. Elio ej ḷadik e nejimro Benedict, eñin ej jibwe iju eo. Elio jibaṃbaṃ. Elio ear kōḷọk raan in birthday eo an kein kajuon, ejja ijin wōt, 2 wiik emootḷọk ilo 13 raan eo kōn mālim eo an Irooj ḷapḷap Mike. Im ilo kilaan kautiej im kaṃṃoolol kōn raan eo an Elio, im ilo aṃ bar kōṇaan kobatok im jar ippān Irooj in jemem im jiṃṃaam, eñin kōm bar jepḷaaktok. Ikkure kein an ḷadik rein koṃ naaj loi, rej ikijjien ejjerakrōk. Im ej jino ilo āne epeñ Aelōñḷapḷap, im raar jerak, im rubukwi ṇo ko reḷḷap, im kijoone ae ko reḷḷap, bwe ren tōpar tok āne in ej āneen Jebro. Distinguished guests, ladies and gentlemen, iọkwe and good evening. Just so I don't take up too much of everyone's time, I will try my best to briefly relay the gist of what I've just shared. But before I do, I would like to acknowledge each and every one of you here with us this evening. Iọkwe once again. My name is Milañ Loeak, and I stand here humbly on behalf of my parents, my father who's here with us, Christopher Jorebong Loeak, my mother, Leom Loeak, unfortunately couldn't make it, but she's here in spirit, and if this event is on live, I'm sure she's watching from home. We're accompanied by our family's other set of parents, Captain Alwyn Jelke, who's also our general manager for our local airlines, and Mama Lirik. My family here is here as well, my partner Benedict Yamamura, and our two little ones, our daughter, who's 2 going on 3, and our son, who just turned 1 a couple of weeks ago on March 13th, whose birthday was also graciously hosted here by our Irooj Ḷapḷap, Michael Kabua. To show our gratitude for the love and kindness shown by our Irooj Ḷapḷap, my father has prepared a little entertainment for him and for everyone here tonight, featuring his grandsons, as well as grandsons of my father's late siblings and cousins, and one of our late mayors of Kile, all of whom I'm sure would have been so proud to see their boys' love of music and dance and their contribution to upholding Marshallese tradition. Their performances depict their journey as they set sail on a traditional Marshallese canoe from their home island of Aelōñḷapḷap, sailing the rough waters of our vast Pacific Ocean, and finally reaching the shores of Āneen Jebro. We hope you enjoy the performances, and if you feel the urge to stand up and dance, we encourage you to join the fun. Ekwe, aolep ṃaṃa im bubu ro, eḷaptata kōrā raṇ jibbolik, ijeḷā koṃ ṃōk in jijet. Ekwe, koṃ bar pojak ijoko koṃ pād ie. Happy birthday, jiṃṃa. Koṃṃool im jeraaṃṃan ilo rainin aṃ. Jen kōmwōj aolep ilo baaṃle kein an ṃaṃa im baba, barāinwōt baaṃle ko an Benedict, Elina im Elio. Kautiej koṃwōj aolep im kaṃṃoolol Anij bar juon alen. Juon. Juon, ruo. Juon, ruo. Juon. Kwōj roḷọk im jāān eo ibuñ ḷe, kwōj bōktok im kajjiriki ḷōtro iaan ḷak jidik. Ej jidik ṃaḷoedik, ekapepe i aelōñ kein, ej buñ bwe ej kab jerbal. Ro. Ebar iien. Raan. Rokukot Rālik im Kōbate, wa jiru eo emerat, emera emera kāāmej. Kwōj bwe kwōlo jebwe eṇ an Jeova, rej bar to ṇa ioon lọjet, rej buñtō buñtō ippān. Wōr to wōr tak, jān Kubaak eto, Lukrok ar eto. Ḷōṃaik ṇe iṃaan. Isei, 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 im kakkai. Wow, ejjeḷọk ad, kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok, bukwōn ḷabōd, epād ilo ānen Jebro. Iuṃwin talim eo rej akan, okay, juon iaan irooj ro reḷḷap ilo aelōñ eo, Irooj ḷọk Christopher. Jej kaṃṃoolol ke juon in men jej lo kiiō, jej jab kaṃṃoolol Anij, a jej eñjake jeḷā kautiej. Meñe ta ñe erro rūtto kiiō men ko eḷḷọk wōt ak raar tok wiik ko ḷọk juon. Irooj ḷọk Mike ear roñ ke juon eo jibwidwōj im nejidwōj ilo baaṃle eo, ekūrtok ḷōjeañ. Rej roñ wōt ke Irooj Mike ej kōṃṃane jidik keek, rej joḷọk aolep kain im bar kātok. Im juon in men jej kaṃṃoolol Anij bwe jej witness e im juon men eo me jej naaj katak kake im mour kake. Kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok, Irooj ḷọk Mike Ḷōmakiñ Kabua, ejjeḷọk ad, emoottok bukwōn ḷabōd, aelōñ in kōttōpar, aelōñ in iāekwōj. Ear bōktok ke iien eo kiiō. Ekwe ilo tōre in kiiō, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt, jaar ba ke ewōr jiljino men group rej bōk kuṇaer. Im kijenmej eo jeṇe, a kijenmej eo jeṇe, āinwōt ad jeḷā ke jeñak ta ilju ej bōktok, jejeḷā wōt kōn kiiō. Kōn men in, kōrọọl iien in ñan koṃ eo rej jino etaer, kwōj bōk ñan wōn? Jar ko kaṇe rejeraaṃṃan tata. Raar ṃakūttok. Elōñ ṃweer kiiō im kāāl. Itok ippān free gas ba kilowatt. Im ḷamōj eṇ rej eṃṃakūt ñe elōñ iien ko reḷḷap an irooj ro emān an Kuwajleen in. Kwōj bōk ñan wōn, bōk kajjien ijin. Happy birthday, 80 iiō in mour. Kabbokbok. Bōne bōñ ṇa lik. Bōne bōñ ṇa lik. Bōne bōñ ṇa lik. Bōne buñ ṇa ilik. Bōne buñ ṇa ilik. Bōne buñ ṇa ilik. O naan in jekjek naan in likao rainin. O naan in jekjek naan in likao rainin. Kadede bwe en dede. Kadede bwe en dede. Kadede bwe en dede. Ṃweo ṃōṃ naaj emān floor. Eḷaññe jān aolep eok. Lale Henry eo, ekkar ñan juon iaan ledik ro jined ilo Kōjpañ ñan wōn. Ekwe, kōj bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Kōjpañ ñan wōn. Ejjeḷọk ad, naan eo ke ṇe, ekkar ñan president an laḷ in ad, LUA, ejjeḷọk ad, erro rej etal jān ije. Ekkar ñan President Hilda, kar ro raan an aelōñ in. Ekwe, eṃōj ad jeḷā ke Mājro emoottok, eṃōj ad jeḷā ke Bukoṇḷapḷap emoottok, eṃōj ad jeḷā ke Midkōrete raar tok jān aelōñ in im pād tok ṇe jebro, ekwe, kōjeañ bōk jān jekein im leḷọk ñan Kilbōt. Bōk jān ijin ñan Kilbōt, irooj ro Mike, joñan ḷap iien in, Kilbōt ebar moottok. Ejjab men in jej bar iọkiọkwe, enañin 10,000 armej eo rej mej im lale program in. Kabbokbok raar kijenmej ilo ijekaṇ rettoḷọk. Juon iien eo eḷap im aiboojoj. Ekwe, Mauri, kar Mauri, ta kaṇe wōj aṃ iien in? Ekwe, kōṇaan ettoḷọk Kilbōt, eñin rej kātok wōt. A rej itok wōt, rej itok wōt, rej bōk jikier. Ak kōjeañ letok ñan ḷadik e nejin, kōṇaan iban wōnṃaanḷọk. Kōjeañ letok bwijin kabbokbok ālikin Ṃankubō, kabbokbok, pojak. Iọkwe aolep. Eta in Naṃṃe Rikilōñ, nejin Kalani, im ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolole Anij ilo jọteen in rainin bwe juon in raan eṃṃan. Kein karuo ikōṇaan kile birthday boy in jiṃṃa Mike bwe jej kobatok ilo jọteen in rainin. Ak ij jab kōṇaan bar bōk iien, ak ña ij itōn al juon al, jab al in Ṃajeḷ ak al in pālle. Itōn ale ke, title in ale ej No Matter What. Āinwōt wōt. No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what they teach us, what we believe is true. No matter what they call us, however they attack, no matter where they take us, we'll find our own way back. I can't deny what I believe. I can't be what I'm not. I know I'll love forever. I know no matter what. If only tears were laughter. If only night was day. If only prayers were answered, then we would hear God say, no matter what they tell you, no matter what they do, no matter what they teach you, what you believe is true. And I will keep you safe and strong and sheltered from the storm. No matter where it's barren, a dream is being born. No matter who they follow, no matter where they lead, no matter how they judge us, I'll be everyone you need. No matter if the sun don't shine or if the skies are blue, no matter what the end is, my life began with you. I can't deny what I believe. I can't be what I'm not. I know this love's forever. That's all that matters now, don't matter what. No, no matter what. No, no matter what. Koṃṃool tata, bar juon alen, happy birthday, koṃṃool tata. Kōjeañ bar letok bwijin kabbokbok ñan eḷap eo an aelōñ kein ilju im jekḷaj. Jeḷā kajjitōk. Juon likao eo jejeḷā ke eperan, bwe ñe ear kōjeṃḷọk program eo e wōt iaan, ejjab baj e im bar jilu a e wōt. Eṃṃan, koṃṃool, jeraaṃṃan, ej lōñ in buḷōn bwidej, ajri aolepen aelōñ kein kiiō, Kilbōt. Kōrmaudi? Jemān wōt ke jeraaudi? Ekkar ñan ri Kilbōt ro repojak. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Kilbōt. Ṃankubō kabbokbok, ālikin wōt. Jouj im stand by. Kabbokbok, kabbokbok. Come on, Ricky. You're the man. Thank you. Eñṇe jeṃḷọkin program an community an Kilbōt ear kōpooje ñan Irooj ḷapḷap eo jemed kōn birthday in an ilo jota in. Kobaḷọk bar juon kile ñan ippān Irooj ḷapḷap eo juon, Christopher Loeak, jeraaṃṃan wōj ñan kōmiro im aolep ro kōmwōj aō kobatok ilo jota in. Ñe koṃij jaṃjaṃ wōt, ak juon bar ikkure eṇ ej itok ālikin wōt enaaj ṃōn kobok. Jouj im dāpij wōt jaṃjaṃ ṇe. Kanooj in eṃṃool. Okay, kōjeañ bar letok bwijin kabbokbok ñan armej ro ṃōttadedeñ im jeradedeñ im jej juon wōt, āinwōt ad lo ilo jota in. Jar ke jān Kilbōt. Jar ke jet iaer rej jerbal nejekdọọn raar kajjioñ ukōti joñan aer jeḷā kautiej im men eo jej bwilōñ im kaṃṃoolol. Ta ke im armej in Kilbōt, ekwe koṃwōj eṃṃool. Kōjeañ bar kabbokbok juon katten kōn pojak ko raar pojaktok kōn rainin in. Wanlaḷtak wōt, okay, kōjeañ itok kiiō im bar rọọltok ñan epāj in downtown. Ṃōn kobok, kabbokbok aṃ iien in. Iuṃwin tōl im lolorjake an aḷap eo, letok ñan iọkwe koṃwōj kab kōjeraaṃṃan irooj ḷapḷap ṇe, Aun James. Okay, ñe eṃōj, okay, eṃōj an koṃ roñ an ta ke ba, ebar itok juon iaan leddik in Kilbōt ro. Eṃōj ear bar pojaktok. Im kiiō enaaj itok ñan kōrā in Kapinmeto ro. Juon, ruo, jilu, im āinwōt listing eo ṇe alikkar kiiō. Ak ñe elōñ ear pojaktok, ekwe jouj im bar letok etaṃ ilo kautiej. Kōjeañ bar kabbokbok iien in eḷap im aiboojoj. Wow. Okay, kōjeañ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan ḷadik ro raar itok jān Ṃankubōk. Ḷōṃaro rej ba ereañ ri pālle ilo aolep, im ña iñak rej ṃool ke. Ṃankubōk, kabbokbok, koṃeañ eṃṃool kōn ami kar kōjekdọọn aolep kain im kwaḷọk an ḷap iien in. Eñin wanlaḷtak wōt kiiō, leḷọk ñan bar aelōñ in Kilbōt kaṇ iuṃwin tōl im ioon an Take ke Katuwe. Ekkar ñan leḷḷap raije, Katuwe. Bwe ejjeḷọk ippaṃ kiiō. Ak jej kaṃṃoolol bar ro me rej kobatok wōt, rej jañin ḷōmṇak in kikiḷọk. Jekdọọn ke ewōr ralitōk awa kōtaan kein ak errā wōt je. Jej kaṃṃoolol im leḷọk naan in kōjeraaṃṃan er. Take, ñe eṃṃan kwe eo. Eṃṃan. Eṃṃan, leḷọk bwijin kabbokbok ñan jar kab ṃōttad eñ jān Kilbōt. Kōrā in Kapin Meto, jouj im bōk jikimi ālikin wōt. DY Production. Ekwe, ilo iien in kiiō, jej lewōj ñan kōrā in kapin meto ro jined wōj bwe ren wōnṃaanḷọk wōt. Ālikin kōjeañ kōṃṃane iọkiọkwe eo adeañ ro me raar jab tōpare. Ṃool. Ekwe, jidikdik wōt. Ejjeḷọk oktak jān group ko ḷọk ṃaan. Ak ej team eo an Leroy Jantine, aolep iien. Im eḷap ameañ bar ṃōṇōṇō in bōk kuṇaameañ ilo tōre in. Jouj im reiṃaantak wōt im lale pojak dikdik kein. Meñe jet ikkure ko me eto ar loi, ak rej bwebwenato in aelōñ kōṇaan irooj ḷapḷap ṇe ad wōj me jej kuktok bwe jen kōjeraaṃṃan er rainin. Im kōmeañ ej eppeltok, ekkaltok jān Ujae ñan Lae im aoḷọk ñan Wōtto. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt. Two, two, two. Kwōle jia eṃṃakūt ta kōn raan eṃṃaje eō. Kwōle, kwōle. Iḷak ba kwōn itok kōjro kōjeañ kwōjeḷā kwōjok. Bwilwa jān lọmeto jān bwil jerako. Itoko limeko kwōjeḷā. Bwilwa bwil. Lemeto jarin. Me nannañ eo in rej liki jar ke liki dodo re. Ebōli. Ebōl wa ebōl. Rebōktak jān kabbiro jān eṃṃaan. Buñ peltak an Jisut. Rebōktak jān kabbiro jān eṃṃaan, eṃṃaan. Eṃṃaan in jiljilimjuon āinwōt eṃṃaan in kapinmeto in. Eṃṃaan in jiljilimjuon āinwōt eṃṃaan in kapinmeto in. Ilikin wōt to ej baj eṃṃan kar ri-utiut ie. Oarnujae eṃṃaan aḷeḷe ie. Oarlae ejjeḷọk ettōṃoṃo ie. Oarlae ejjeḷọk ettōṃoṃo ie. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Ewe, ewe, ewe. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Ewe. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Ewe, ewe, ewe. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Ebar uwe. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Rebōktak. Rebōktak jān kabbiro jān eṃṃaan, eṃṃaan. Eṃṃaan in jiljilimjuon āinwōt eṃṃaan in kapinmeto in. Eṃṃaan in jiljilimjuon āinwōt eṃṃaan in kapinmeto in. Ewe. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Ewe, ewe, ewe. Ewe ri-kapinmeto murmur aer ejokḷā ie. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Jet kaṇ kilen an jiroñ kapinmeto jeje karuru. Itok kipileñ in bwe ren letok kōrā in kapinmeto rein bwe ren litōñtōñ, litōñ. Eṃṃan. Jerbal eo ṃoktata eppāl tok ṃae bwe jujuri piake. Kakilitan eṃṃan wōt ñan aṃ karerei. Uweiwai im jolōñḷọk. Uweiwai im jolōñḷọk. Jerbal eo ṃoktata eppāl tok ṃae bwe jujuri piake. Kakilitan eṃṃan wōt ñan aṃ karerei. Uweiwai im jolōñḷọk. Uweiwai im jolōñḷọk. Bwe jerbal ṃokta kōn jemān, jemān. Bwe lelōñ wōt ajān im kōtak im bar kōtak e. Bwe lelōñ wōt tōpar im ikor ṇa ile. Bwe ruṃwij im kapilpe. Bwe ruṃwij im kapilpe. Bwe jerbal ṃokta kōn jemān, jemān. Bwe lelōñ wōt ajān im kōtak im bar kōtak e. Bwe lelōñ wōt tōpar im ikor ṇa ile. Bwe ruṃwij im kapilpe. Bwe ruṃwij im kapilpe. Jerbal eo ṃoktata eppāl tok ṃaanḷọk jujur im iiōke. Kakiltōn ṃōn wōt ñan aṃ karerei Koweiwai kimij lōñḷọk. Koweiwai kimij lōñḷọk. Ruo. Kwō jerbal ṃokta kōn Jemān, Jemān. Kwō lelōñ wōt ajin im kōtak im bar kōtake. Kwō lelōñ wōt kōtne im ikor ña ite. Kwō rupe jemān kapilpil. Kwō rupe jemān kapilpil. Ekwe, kōjeañ bar letok bwijin kabbokbok ñan kōrā in kapin meto. Ilo aer bōk kuṇaer ilo iien rot kein rej kaalikkar niṃaro Bikbirkōḷ eo, kōrā in juon jabuk eo, kōrā in iiō eo, ejerata eṃṃaan eo ejjeḷọk jinen kōrā. Āinwōt adeañ jeḷā meḷeḷe ke kōrā rein ej aelōñ kein, aer aelōñ kein ad. Im jej kaṃṃoolol er bwe raar jab kajutak, jaar lale er im jeḷā er, raar practice raan ko ṃaantak, meñe ta ñe ioḷapḷap rej katak ie ak rej tok jān jekā wōj rettoḷọk im jibadektok pokjak eo ñan kwaḷọk ke rej kūkki im dāpiji. Jeraaṃṃan bar juon alen ñan koṃeañ kōrā raṇ, jej ḷoori jenok kaṇe koṃij kwaḷọk ñan kōm. Bar juon alen kōjeañ kabbokbok e kōrā ro jined jān kōrā in kapin meto im ro me raar bar bōk kuṇaer im kōjwōj meḷeḷe kake er. Āinwōt ad kijoñ ba, ke ro kijoñ ba, kōjin ilbōk, Ekwe group in ilbōk men e. Raar letok er, ba Irooj, ekwe er wōj. Jeban bōbrae er. Kōjeañ kōrọọl kiiō ñan eklejia eo juon ad āinwōt jukjuk in pād ṇe, Assembly of God. Im ālikin kōjeañ kōṃṃane iọkwe eo. Kabbokbok, kabbokbok. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Iọkwe ñan aolep. Okay, kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin, āinwōt kōmij an jejjet 8 iiō ñan Irooj ḷapḷap in jemed ak jiṃṃad ak kadkad ko jet. Ekwe, ñan itok wōj in kwaḷọk wōn ña. Im iban kwaḷọk wōn jinō, iban kwaḷọk wōn ja. Etan jibū im jiṃṃa in Ermias im Tebu Kipin. Im kōm naaj itok im kwaḷọk, jān āinwōt kōmij jab kōṇaan likjab jān rainin. Kōm ar joḷọk etan kwaar tok jān ṃail kaṇ ijeṇe tok. Jidik wōt ṃail, ak kilep wōt ṃail. Im kōmeañ ajri rein, ajri raṇ ṃōttan, kōm naaj kwaḷọk ruwameañ ikijjien. Im jen leḷọk kabbokbok ñan jota in rainin āinwōt kōmij an jejjet ñan Irooj in jemed. Ṃool. What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. What shall I say unto my Father? Yes, all I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. See, all I have to say is thank you, Lord, for the breath in my lungs. I thank you, Lord, for the strength in my body. I thank you, Lord. You're a wonderful Father to me. I thank you, from the depths of my heart, all I have to say, what shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. What shall I say unto my Father? Yes, all I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. See, all I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say is thank you, Lord, for the breath in my lungs. I thank you, yeah, for the strength in my body. I thank you. You're a wonderful Father to me. I thank you. From the depths of my heart, all I have to say. Ekwe, kōjeañ bar letok bwijin kabbokbok ñan group eo an Limtok, aolepen pojak ko an iien in eḷap 80 iiō in mour. Kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ maroñ tōpar tok im kiiō. Eo, ḷadik ro, jouj im itok, Romeo letok jilu ḷadik. Kōjeañ itōn kiiō kōṃṃane iọkiọkwe eo adeañ ro me rej jañin kar lead pein. Jekjek eo, ejañ aleem, kōjeañ wanlōñwōj ijin ri-lik, tōptōp taḷọk, wōtlọk rear, itok im bōk tōñal ije. Ḷadik ro, meja bwe koṃ pojak itok. Ejjej, ekwe āinwōt aō ba. Ālikin riiti keke, bukwe, ejañ ale, kōjeañ tallōñ ri-lik, iọkiọkwe im to rear im, kain eo elo, ekwe itok ñan ije, kain eo ae, elōñ aebōj. Ak jekjek eo ṇe. Ekwe, jej kaṃṃoolol, ekwe, jej leḷọk kiiō ñan juon iaan ledik raṇ, nejierro ilo Jebro, Jilala, eo en itōn riiti ñan erro ilo etan aolepen baaṃle kein wōj. Im bar raik im, jeañ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane iọkiọkwe eo adeañ. Jeañ letok bwijin kabbokbok. Aolep aikuj ṃōñā keke bwe kōjeañ lo, kōjeañ jab kabbokbok. Ekwe Jilala, ilọk kautiej, wōnṃaanḷọk wōt. Ṃool. Ekwe, keke ej ba, happy 80th birthday, Irooj Mike Kabua from Triple J family. Ekwe, leḷọk bwijin kabbokbok. Liṃaro pikpikir kōḷọ eo, añin jitōñ im edik kōḷọ, jikiki. Happy birthday, letok aṇṇe. Happy birthday, Papa, I love you. Ledik ro me rej ṃwijṃwij kek, ekwe, itok ñan ije. Ledik ro me reirjet tata. Jouj im wōnṃaantak, pilej ko ke ije, bakbōk eo ije. Jinoin ḷein ṇe ri-lik, itok wōtlọk rear, im itok wōt. Ṃool. Aṇṇe. Erein, kijenmej. Happy birthday. Kain ṇe ijeṇ ej jikin wāween, jouj im kwaḷọke ilo kautiej. Ijeṇ ej ri-lik. Happy birthday.